Maupay nga adlaw, mga bata. Ako an iyo magturutdo nga hi Ma'am Shirley, an iyo makakaupod yana nga adlaw. Mga bag-o nga leksyon, may video, istorya, ngan impormasyon gihap nga napapanahon nga iyo makukuha dinhi la ha Mapito Health. Objective: Identify safe and unsafe practices and conditions in the school. Andam na ba kamo? Mga patakaran ha aton klase. Lumingkod hin matadong samtang nagkaklase ngan likayi an tumukdaw. Ikada sakto an volume han imo gadget. Siguradoa nga nakaandam na an mga gagamiton na kinahanglanon ha imo pag-aradman. Bumulig, mamati, ngan maging aktibo ha talakayan. Mamati ha mga panggiya. Pakadi na, magmulay kita. Isenyas mo. Panggiya. Ipakita an letra ha sakto nga baton pinaagi han paggamit han mga senyales. Para ha una nga pakiana, an imo magturutdo kay gumawas kadali han iyo sulod pag-aradman para ihatag an usa na gamit ha iya kausa nga magturutdo. Pero gusto mo gihap kadtuon an imo bugto. Ano an imo bubuhaton? Letra nga A, magawas nga diri nagsasarit. Letra nga B, huhulton nga bumalik an imo magturutdo para makagsarit hin maupay. Letra nga C, makarida hin malaksi para makabalik layon ugsa bumalik an imo magturutdo ha sakob han iyo sulod pag-aradman. Ano an eksakto nga baton? An eksakto nga baton, letra nga B, makarit. Para ha ikaduha nga pakiana, yana nga adlaw an imo schedule han paghimo han artwork. Nagtugon an imo magturutdo ngan magdara hin gunting para han iyo buruhaton, pero nabilin mo ini ha iyo balay. Ano an imo bubuhaton? Letra nga A, aagawan mo an gunting han imo sapit. Letra nga B, huhulaton nga matapos an imo kaklase, ngan kahuman huhuramon an gunting. Letra nga C, itatago mo an gunting ha imo kaklase para pareho kamo waray gagamiton. Ano an eksakto nga baton? An eksakto nga baton, letra nga B. Mahusay. Para han ikatulo nga pakiana, may programa an iyo eskwelahan ngan kamo ngatanan magtitirok ha gawas han stage. Nagpapaunahay han paggawas an imo kaklase. Ano an imo bubuhaton? Letra nga A, makikig-unahay ha pagdalagan tipagawas han sulod pag-aradman. Letra nga B, papabay-an nga magsaramok an kaklase ngan kuntaloy diri mo ini ginaasi. Letra nga C, papipilahon hin matadong an mga kaklase ngan hilom nga makadto ha lugar han pasundayag. Ano an imo eksakto nga baton? An eksakto nga baton, letra nga C. Makarit. Para han ikaupat nga pakiana, ginsugo kamo han imo magturutdo nga ibalik an tray han mga kaldo ha kantina. Ano an imo bubuhaton? Letra nga A, ibabalik an tray ngan mabalik dayon ha sulod pag-aradman. Letra nga B, ibabalik an tray ngan mag-iiniha pa ha kantina. Letra nga C, diri ibabalik an tray ngan makadto ha iba nga sulod pag-aradman. Ano an eksakto nga baton? An eksakto nga baton, letra nga A. Makarit. Nakita mo nga nagdadalagan an iba nga eskwela ha gawas han gate han iyo eskwelahan. Ano an imo bubuhaton? Letra nga A, babaliwarayan la. Letra nga B, makikigdalagan gihap tipagawas han eskwelahan. Letra nga C, sasawayon an mga nagdadalagan ngan sasagdonan nga maghirot hira. Ano an eksakto nga baton? An eksakto nga baton, letra nga C. Mahusay. Ikaw ba nasunod han mga patakaran nga iginahatag han eskwelahan ngan maging ha iyo balay? Pagkita kita! Magandang araw! Kumusta ka? Nawa ay nasa ligtas ka at maayos na kalagayan. Sa araw na ito ay ating pag-aaralan kung paano manatiling ligtas sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tuntunin. Mga gawaing ligtas at mapanganib. Hello, mga bata! Alam mo ba kung anong ibig sabihin ng tuntunin? Ang tuntunin ay mga dapat gawin o di dapat gawin upang manatiling maayos at ligtas ang bawat isa. Mga bata, alin sa mga tuntunin na ito ang sinusunod mo? Una, pag-iwas sa paglalagay ng maliliit na bagay sa bibig, ilong, at tainga. Ano bang mangyayari kapag ginawa ito? Naku, maaari palang magbara ang iyong lalamunan, ilong, at tainga kapag ginawa ito. Ikalawa, pag-iwas sa paglalaro ng posporo o anumang nakalilikha ng apoy. Baka ikaw ay mapaso o kaya ay makasunog. Pangatlo, maingat na paggamit ng matutulis o matatalim na bagay tulad ng kutsilyo, tinidor, at gunting. Pang-apat, maingat na pag-akyat at pagbaba sa hagdan. Laging titignan ang dinaraanan. Huwag tumakbo, baka ikaw ay mahulog. Ikalima, pagtingin sa kaliwa at kanan bago tumawid sa daan. Siguraduhin may kasama kang nakatatanda. Pang-anim, pananatiling kasama ang nakatatanda kung nasa mataong lugar. Huwag kang bibitaw para hindi ka mawala. Tandaan, ang mga tuntunin na ito ay mahalagang sundin kung nasa loob o nasa labas ka man ng bahay. Ingat! Batuna an masunod na mga pakiana. Bahin hin ano an aton ginkita? Kon an iyo baton, mga buruhaton nga talwas ngan delikado, makarit. Para han ikaduha nga pakiana, paghatag hin mga patakaran para kita maging talwas sa mga kalamidad. Kon an iyo baton, paglikay hin pagbutang hin mga gudti nga butang ha baba, irong, ngan talinga. Paghirot hin pagsaka ngan paglusad ha hagdan. Hain ha mga masunod na patakaran an iyo sinusunod? An iyo baton, ngatanan nga patakaran kinahanglan sundon. Ano kaimportante an pagsunod ha mga patakaran? Para maging talwas ngan mahihirayo ha kadelikadohan. Yana nga panahon han pandemya, ano kaimportante an pagsunod ha mga patakaran nga ginpapatuman ha aton han media ngan IATF kaparte han COVID-19? Importante gud sumunod kita han protocol han IATF kay hira an maaram kon ano an talwas ngan diri talwas nga mga buruhaton, labi an mga kabataan nga nabilong han vulnerable sectors. Mga bata, yana nga adlaw may-ada naton babasahon nga istorya. An ulohan han babasahon naton nga istorya, Pirmi Andam, nga ginsurat ni Arian M. De Los Santos. Usa ka adlaw, ginpasamwak han school head han eskwelahan han Abri ES na magkakamay-ada hin earthquake drill ha eskwelahan komo pag-aandam han kalamidad. Inimbitar gihap han ira school head an iba pa nga opisyales han ira barangay para makabulig han earthquake drill na pagbubuhaton hito mismo nga adlaw. Ugsa gumawas an mga bata ha ira mga sulod pag-aradman, kay matadong na gin-esplikar han ira magturutdo an matatabo ngan kinahanglanon buhaton hito mismo nga adlaw. Miss Kayako: Mga bata, kita iton mabulig han earthquake drill niyan. Ipinahinumdom ko ha iyo na kita an magkikirigta ha atubangan han eskwelahan, mababatian naton an tunog han bagtingan na babagtingan niyan. Kita inihimiyang nga mapila ngan likayi an dumalagan ngan magpaduso-duso. Kinahanglan malaksi an aton gios ngan lakat. Hunahunaon naton na kita in makakaabat hin paglinog, kaya kita in mabakwit kahuman han pagbay-og. Randy: Ma'am, ano ba an kangyanan naton buhaton samtang nabay-og an tuna? Miss Kayako: Maupay it im pakiana, Randy. Mga bata, kon pananglitan na makakaabat kita hin pagbay-og han tuna, buhata pirmi an drop, cover, ngan hold kon makakaabat na naton an pagbay-og. Drop o lumuhod kita ngan itukod an aton kamot ha tuna para ha sugad na posisyon kay diri kita matutumba ngan mawawarayan hin balanse. Makakakamang gihap kita para makabiling hin pwede naton pagtaguan kon may mabubukad o mahuhulog man na mga butang. Cover o ibutang an kamot ha igbaw han iyo ulo. Kon may makukuha kamo nga libro o butang nga pwede aydon natahob han iyo ulo. Hold o kumapot ha tiil han lamisa kon may nakita kamo nga lamisa, para diri kamo matumba ngan mahulogan hin kon ano. Likayi niyo an mga bintana, salamin, o mga butang na maaram kamo na pwede mahulog. Sally: Ma'am, paano kon damo kami ngan uusa la an lamisa ha sakob han sulod pag-aradman? Leo: Diri ba kita magawas kon nalinog? Miss Kayako: Diri kita pwede dumalagan tipagawas, kay bangin kita matumba o mahulogan hin kon ano na butang ha gawas samtang kita in nakarida. Randy: San-o kita magkakagawas? Miss Kayako: Kahuman han pagbay-og kay madagmit kita nga magawas ngan diri kita magpapaduso-duso ngan mandadalagan. Makadto kita ha luag nga lugar para didto kita magtitirok. Didto bubuhaton naton an drop, cover, hold, kay ginlalauman naton an aftershock o utro nga pagbay-og pagkatapos han linog. Kitaa kon may nahibang na mga kaupod niyo ngan ipahibaro ini ha iyo magturutdo o hin-o man an mga idaran. Sally: Mas importante kon maaram kita hit aton pagbubuhaton para makalikay kita hit mga kalamidad. Miss Kayako: Importante an pirmi kita andam, sugad gihap hin oras hin sunog. Kita in malaksi nga magios, dad-on naton an aton mga gamit tipagawas han nasusunog nga mga building. Ayaw pagpaduso-duso para malikayan o matumba o madisgrasya. Kon may madakmol nga aso, kinahanglanon tabunan an irong hin dugnit, panyo, mas maupay kon mahulos-hulos nga dugnit o panyo ngan dida kumudog para diri masimhot an aso. Randy: Pirmi andam ha ngatanan nga takna. Leo: Sakto! Maupay kon maaram kita hit aton pagbubuhaton para makalikay kita hit disgrasya. Miss Kayako: Kon kita in nagkakamay-ada hin earthquake drill, kay para mabaroan naton an aton mga angay buhaton ha oras han mga kalamidad. Ting, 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 tunog han bagtingan na tigaman nga magtitikang na an earthquake drill. Natapos an programa na damo na an nahibaroan han mga eskwela komo pag-aandam han mga kalamidad. Mas maupay an may hibabaroan ngan pirmi gud andam. Kadi na, magmulay kita. Kolor mo, baton mo. Panggiya, Pumili hin usa ha mga kolor, pula, darag, aranghita, lunghaw ngan asul. Ha kada kolor, kay babatunon an nakatago nga mga pakiana. Para han kolor nga pula, an pakiana, hira hin-o an mga tawohan han istorya? Makarit. Para han kolor nga aranghita, an pakiana, ano an mahitatabo han eskwelahan han Abre ES? Mahusay, mga bata. Para han darag nga kolor, an pakiana, ano an panigamnan na kon ini in nabatian na hini nga earthquake drill na matitikang na? Makarit, mga bata. Para han lunghaw nga kolor, an pakiana, ano an drop, cover ngan hold, pati unan-o o ini ginbubuhat? Makarit, mga bata. Para han asul nga kolor, an pakiana, labot han linog, ano pa an kalamidad nga ginngaran dida han istorya? Ano an patakaran nga angay buhaton parte hini? Mahusay, mga bata. An paglikay kay makatatalwas ha aton kadelikadohan o kataradman. Kinahanglanon naton mahibaroan an talwas ngan diri talwas nga buruhaton kon kita in aada ha eskwelahan. Kinahanglan tigamnan an mga sumusunod. Paghihap kita, tikang ha usa ngadto han 10. Usa. Ayaw pakigdurugkotay pagpila ha kantina para makalikay han paduso-duso. Kaduha, ayaw pagmulay hin mga tais ngan mga butang sugad han lapis ngan gunting. Ikatulo, pagsunod ha mga karatula ngan pahinumdom nga nakapaskin ha eskwelahan. Ikaupat, ayaw pagmulay o pagdalagan ha pagsaka ngan paglusad ha hagdanan. Ikalima, pagbabalik ha mga gamit sugad han libro ngan silhig ha sakto nga burutangan para diri makapalindas ha hagian. Ikaunom, ayaw pagmulayi an mga likido ngan kemikal na panlimpyo han eskwelahan. Ikapito, ayaw paggawas ha eskwelahan kon diri pa oras han panguli. Ikawalo, ilabog hin maupay an mga basura ha sakto nga labogan para diri makadisgrasya. Ikasiyam, ayaw pagdara hin mga mulayan o mga gamit nga igindidiri ha eskwelahan. At ikanapulo, paglikay ha mga lugar nga may gin-aayad nga eskwelahan. Pakadi na, magmulay na kita. Check o ikis? Panggiya, isurat an check ha hangin kon sakto an pamulong, ngan ikis naman kon diri. Para ha una nga pakiana, umaro hin permiso han imo magturutdo kon karuyag mo gumawas ha oras pa hiton klase. An eksakto nga baton, check. Makarit. Para han ikaduha nga pakiana, ayaw pagsulod ha mga lugar nga may nakapaskin na "Ayaw pagsulod dinhi." Ano an eksakto nga baton? Ikis. Makarit. Para han ikatulo nga pakiana, diri pagsunod ha mga patakaran ha sakob han classroom. Ano an eksakto nga baton? Ikis. Makarit. Para han ikaupat nga pakiana, magmulay samtang ginbubuhat an earthquake drill. Ano an eksakto nga baton? Ikis. Makarit. Para han ikalima nga pakiana, ibutang an mga basura ha sakto nga labogan o surudlan. Ano an eksakto nga baton? Check. Makarit, mga bata. Buruhaton 1. Kadi na, magmulay kita. Nahiyom o nagmurusdot? Panggiya. Humiyon kon ginhuhulagway ngan sakto nga buruhaton ngan magmurusdot kon diri. Para una nga pakiana, umaro hin bulig ha mga kamagurangan kon kinahanglanon gumamit hin mga kemikal o panlimpyo. Ano an eksakto nga baton? Makarit. Para han ikaduha nga pakiana, ayaw pagdalagan kon malusad o masaka han hagdanan. Ano an eksakto nga baton? Makarit. Para han ikatulo nga pakiana, kumarida samtang may dara nga matarom nga butang. Ano an eksakto nga baton? Makarit. Para han ikaupat nga pakiana, pumila hin maupay ha kantina ngan ayaw panduso. Ano an eksakto nga baton? Makarit, mga bata. Para ha ikalima nga pakiana, ayaw pagkadto ha igindidiri nga lugar kon diin may gin-aayad nga building. Ano an eksakto nga baton? Mahusay, mga bata. Ano kaimportante an pagsunod ha mga pahimatngon nga mga butang nga iginhahatag ha aton? Makarit. Komo usa nga eskwela ha Grade 2, ano an pwede mo buhaton para mapanalipdan mo an imo kalugaringon ngan makalikay ka ha peligro kon aadto ka na ha eskwelahan? Mahusay, mga bata. Buruhaton 2, kadi na, magmulay kita. Upaya gud. Panggiya, ayusa an ginrambol nga mga letra para makahimo han ginaaro nga pulong ha kada pamulong. Para han una nga pakiana, kada tuig ginbubuhat an earthquake drill komo pag-aandam ha tiarabot nga GNOIL o pagbay-og han tuna. Ano an eksakto nga baton? Linog. Makarit. Para han ikaduha nga pakiana, malilikayan an DMLAIDAKA kon kita an pirmi andam ngan maaram kita han talwas ngan diri talwas nga buruhaton. Ano an eksakto nga baton? Kalamidad. Makarit. Para han ikatulo nga pakiana, igindidiri an pagmumulay han posporo para makalikay kita ha GNOSU. Ano an eksakto nga baton? Sunog. Makarit. Para han ikaupat nga pakiana, igintututdo ni Miss Kayako an PRDO, VCOER, NDA, LDOH para ha syahan nga buruhaton kon may linog nga nahitatabo. Ano an eksakto nga baton? Drop, cover, ngan hold. Makarit. Para han ikalima nga pakiana, kinahanglan kita bumulig ha pag-aandam ha mga kalamidad para han aton LWN AAAKSAT. Ano an eksakto nga baton? Katalwasan. Makarit, mga bata. Buruhaton 3. Pagsumpaya. Panggiya, idugtong gamit an bagis ha pamulong tikang ha kolom A ha sakto nga ladawan ha kolom B. Para kolom A, syahan, igindidiri an pagsulod. Ikaduha, paghirot ha mahanlas nga salog. Ikatulo, igindidiri an paglabog hin siot. Ikaupat, igindidiri an pagsigarilyo. Ikalima, delikado an hataas nga boltahe han kuryente. Para naman han pagpipilian ha kolom B, ladawan A, ladawan B, ladawan C, ladawan D, ladawan E. Mga bata, aton kitaon an eksakto nga baton. Syahan, letrang E. Ikaduha, letrang C. Ikatulo, letrang A. Ikaupat, litrang ba. Ikalima, litrang da. Mga bata, ano an aton gin-adman yana nga adlaw? An aton gin-adman yana kay an paglikay para makatalwas ha aton kadelikadohan o kataradman. Kinahanglan naton mahibaroan an talwas ngan diri talwas nga buruhaton kon kita in-aada ha eskwelahan. Paggiya, i-drawing an kasingkasing kon an ginhuhulagway an sakto nga buruhaton para makatalwas ha kalamidad. Ngan dampog kon diri sakto an buruhaton. Para han syahan nga pakiana, buhata an drop, cover ngan hold kon nakaabat hin pagbay-og an tuna. Ikaduha, bayai an building pagkatapos han pagbay-og ngan kumadto ha evacuation center. Ikatulo, pumalit ka hin pagkaon ha kantina dida ha nagkakalilisang na ha paggawas an iba nga mga eskwela. Kaupat, kumaturog ha sakob han sulod pag-aradman ngan diri bumulig han drill. Ikalima, pagmulayan an mga kemikal ngan likido ha panlimpyo ha kasilyas. Mga bata, aton kitaon an iyo eksakto nga baton. Para han syahan nga pakiana, an eksakto nga baton, kasingkasing. Para han ikaduha nga pakiana, an eksakto nga baton, kasingkasing. Para han ikatulo nga pakiana, an eksakto nga baton, dampog. Para han ikaupat nga pakiana, an eksakto nga baton, dampog. Para han ikalima nga pakiana, an eksakto nga baton, dampog. Makarit, mga bata. Para ha iyo buruhaton ha balay, panggiya. Pagsurat matulo nga talwas nga buruhaton nga pwede buhaton ha sakob han eskwelahan. Isurat ini ha imo notebook. Makarit, mga bata, nahuman naman naton an aton mga buruhaton yana nga adlaw. Tungod hiton, tatagan ko kamo hin lima nga bituon. Ako an iyo magturutdo, hi Ma'am Shirley, nga nagsisiring nga an bata nga mahirot harayo ha kadelikadohan. Damo nga salamat.